Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Mufi Sarkani. Aijja óilde 6 tarík February 2026. Onorar muúntu Arkanor bútore duiyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Arekkán de asé Bangladecór ziyán Cottogram Dulazara asé, híyanor mazé de asé Bangladecór sorkaror torfóttun 300or uore Rohingya koumoré de asé greftar goijjé de, ar abbar Rohingya kemor mazé foóñsai diyé de, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Aró de asé Bangladecór muhajir refuji kemor mazé de asé fottíkkán keme keme bolloke bolloke de asé Bangladecór sorkaror torfóttun de asé elan ókkol gorí diyé de, 12 taríkka bút óibo de, híyanolla buliyaré Rohingya koumoré siyóle girar baáre nozaibálla buliyaré, geramor mazé de asé nonilibálla buliyaré de asé mana gorí diyé de, hínor babote kessú hotá hoiyúm. Foóila cúrur mazé Arkanor mazé Busidongor mazé de asé tinnúa Rohingya koumoré de asé honó hosúri sára mokboiya ókkolor torfóttun de asé dóriyaré ligiyói. Toi de asé ekzonor nam óilde de asé Ayub, ar ekzonor nam óilde de asé Foyas, ar ekzonor nam óilde Muhammad Iliyas. Toi tinnúa maincóre de asé mokbaigir torfóttun dóri lizaiyaré de asé becá beci maiddór ókkol goijjé. Tin zonor mazé de asé ekzonor boc óilde 17 bosór, ar ekzonor boc óilde de asé 23 bosór, ar ekzonor boc óilde de asé 38 bosór. Hén hiyar Arkanor bútottu manúic ókkole hoiyé. Hé manúic íne de asé Arkanor zobinor mazé de asé murar mazé gas tas haçibálla buliyaré zadde héndilla thaimor mazé mokbaigir torfóttun de asé taráre dóriyaré de asé ligiyé goi, taráre de asé becá beci dhoilla dhoilla misá zúthal elzam ókkol lagaiyé. Toi de asé Busidongottún kessú manúic ókkole de asé perecani ocánti zahér goijjé de dahá zar. Toi aró Arkanor zobinor bútore ziín niki mokbaigi ókkol asé, tarár torfóttun Mongdu, Busidong, Rasidong tinnán estetor mazé de asé becá beci zulum ottacár ókkol gorér din bodin. Aró musolman ókkolor de asé dórmore forók goríyaré Arkanor zobinor mazé zibá zalem baigi asé, híbar torfóttun de asé zai zulum ottacár gorédde. Hínor zoriya de asé ziín niki murum ókkol asé, ar Rohingya koume din bodin de asé fura duniyar manúic ókkolore bisar ókkol dedde dahá zar. Aró din bodin Arkanor zobinor mazé Mongdur mazé de asé mokbaigi ókkolor torfóttun ziín niki hom manúic ókkol bocóbac goré ehón Arkanor zobinor mazé fara fara zai baade mokbaigi ókkolor torfóttun elan goijjé de. Fottíkkán farattún de asé 20 zonottú lóti 25 zonor bútore de asé ek farattún manúic ókkol mokbaigir mazé diya foribó, nodedde óile de asé mokbaigi ókkolor torfóttun musolman ókkolore de asé zulum ottacár goríbo hén hiyaré Arkanor zobinor bútottún hoór. Aró din bodin dhoilla bodhoilla zagar mazé manúic ókkolottún háiti lóti de asé becá beci hoctó ói giyói. Manúic ókkole din bodin perecani ocánti zahér gorér. Ziín mokbaigi ókkol aiccé ehónor thaimor mazé, yar age zalem sorkar zibá accíl, híbattún aró de asé sokto gorí aró de asé zulum gorér. Aró ziín niki but mariyaré, zal tal mariyaré manúic ókkole mas tas háiyaré háde manúic ókkol asé, taráreyo de asé mokbaigi ókkolor torfóttun, taráreyo mokbaigi ókkolor torfóttun karfi diyé hén hiyaré de asé doriyar mazé nolamiyólla buliyaré mana gorí diyé, karfi diyé hén hiyaré mokbaigir torfóttun de asé elan gorí diyé hoódde héndilla zana giyé. Hás gorí ziín niki tinnúa báiyoré Busidongottún manúic dóijje de asé, taráre de asé femilir torfóttun aij foijjonto hóbor nofa. Taráre de asé goto háliya 5 taríkka 4 bazedde thaimor mazé de asé mokbaigi ókkolor torfóttun ligiyói, górot aiyédde héndilla thaimor mazé. Toi femilir torfóttun de asé aijjó hóbor nofa hén hiyaré de asé hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé kessú elekar báiyainde becá beci perecani ocánti zahér goríyaré hoódde dahá zar. Ziín niki Arkanor zobinor mazé ehón musolman ókkol bocóbac gorédde asé, tará mokbaigir torfóttun becá beci perecani ocántir mazé zindigani ókkol gorér hén hoódde dahá zar. Aró ziín niki Arkanor zobinor mazé kessú kessú musolman ókkolore zulum gorédde, thiañ foicá asé de héndilla manúicoré dóri dóri de asé thiañ ókkol gunári lodde. Héçe de asé añára Rohingya koume mokbaigir fúañti sáñt diyaré de asé, mokbaigi ókkolore bol diyaré de asé, manúic ókkolore de asé lagai diyaré thiañ foicá ókkol gunári lodde héndilla zana giyé. Din bodin de asé añára Rohingya koum sorkaror thaimor mazé de asé sorkaror dalali goijjé. Ehón zibá mokbaigi asé, mokbaigir thaimor mazé de asé mokbaigir dalali gorér. Allah pake bekkúnore hedayet nosib gorouk. Toi aró ziyán niki Bangladecór Cottogram eleka ziyán niki Dulazara asé, híyanor mazé de asé becá beci lamba thaim foijjonto Rohingya koum kessú manúic ókkole bocóbac goré. Aró kessú noiya kemottún de asé manúic ókkole perecani ocánti ham horos goríbolla buliyaré geramor mazé giyé de héndilla manúic ókkolore Bangladecór sorkaror torfóttun de asé operecon salaiyaré de asé dóri felaiyé. 300or uore uore Rohingya koumoré de asé ziín niki Bangladecór muhajir refuji kemor mazé foóñsai diyé hén hiyaré zana giyé. Aró kessú manúic ókkole de asé duplicate goríyaré de asé ID card ókkol banaiyaré de asé bocóbac goríbolla buliyaré kucíc gorér. Toi héndilla manúic ókkolore de asé Bangladecór sorkaror hañsé de asé ítara hóbor ókkol zanaiyé. Bangladecór sorkaror torfóttun de asé zaga hínot zai zaiyaré de asé sek gorí gorí baade de asé manúic ókkolore dóri dóri baade Rohingya koumoré de asé abbar Bangladecór muhajir refuji kem ziín asé hínor mazé foóñsai diyé hén hiyaré zana bana giyé. Hás gorí de asé añárar koum zikká giyé híkka de asé ferecani ocántir mazé asé. Añárar koum zetodin foijjonto ettefak ói no fari, añára báire báire de asé bukor mazé zetodin ozarai no fari, hetodin foijjonto añára zeçé zaiyum zaiyum, honó hálotor mazé cánti kamiyabi no faiyum. Toi aró de asé Bangladecor muhajir refuji kemor mazé de asé fottí uggwá bolloke bolloke zetodún kem asé, héçe zai zaiyóre de asé Bangladec sorkaror torfóttun maik liyóre elan gorí gorí aró de asé bútor age lóti bút céc ófan foijjonto de asé Rohingya refuji kemottún no niyelibálla buli aró mana gorí diyé. Ziíne niki niyele de asé Bangladecor sorkaror hotá no fúniyóre hítarare Bangladec sorkaror torfóttun gereftar goríbo, hén hiyóre de asé zanai diyé. Ziín bollokor mazi ókkol asé, tarár torfóttun de asé zanai diyé, hén hiyóre Bangladecor sorkarore de asé hotá ókkol hoiyé, hás gorí de asé ziín mozlum Rohingya koum Bangladecor refuji kemor mazé asó, ziín Bangladecor sorkare de asé zendilla gorí hoiyé, héndilla gorí aró mani táiba buli acá gorí. Hás gorí de asé añára mozlum Rohingya koum Bangladecor sorkare hítarar zobinor mazé, hítarar decor mazé añárar sahara diyé, beca beci cúkuriya Bangladecor sorkarore. Ar ziín Bangladecor pablik ókkol, musolman ókkol asé, tarare beca beci dilottú cúkuriya zanai. Bekkúnolla buli aró Allar hañsé dua gorí. Toi aró de asé Arkanor zobinor bútore Arkan Rohingya Salvation Army loi aró de asé Mongdur uttore maramari lorai óiye hén hiyóre de asé kessú Mog bái ókkolor midiya ókkole leké diyé de házara. Hás gorí de asé hoddúr sóhi hoddúr no sóhi híyan de asé aijjó kiliyar gorí de asé zana no za. Alhamdulillah, dhoilla bodhoilla zagar mazé Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttun ziín Mog bái ókkol zalem ókkol asé, tarár loi aró de asé din bodin maramari gorár mazé, fait gorár mazé asé. Toi Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla buli aró beca beci mehénnot mujaheda gorér Arkanor zobinor bútore. Din bodin de asé Arkan Rohingya Salvation Armyre de asé Allah pake kamiyabir sáte, torkir sáte rakí, alhamdulillah. Fura Rohingya koume de asé ziín sóhi sóhi gorí aró Arkan Salvation Armyr báiyainde de asé beca beci añáralla buli aró mehénnot mujaheda gorér de asé. Tarár zeddúr fari héddúr de asé Allar sáiyore de asé musaada goríbolla buli aró kucíc goríyum. Aró Rohingya koumor bútore zeddúr dhoilla bodhoilla partir báiyain ókkol asé, bekkúnore de asé Allah pake ettefak ettehad nosib formawa buli aró Allar hañsé dua goríyum. Toi aró dhoilla bodhoilla parti ókkole de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr bodnamore goríbolla buli aró Bangladecor muhajir refuji kemor mazé de asé thiañ ókkol diyóre manúic ókkolore de asé, kessú manúic ókkole Rohingya koumore hórafi ham ókkol, kessú manúic ókkole kidnafi ókkol goríbolla buli aró kucíc gorér, kessú estániyo Rohingya koum miliyóre de asé hórafi ham ókkol goríyóre, ziín niki Arkan Rohingya Salvation Armyr fíçore tuli dibolla buli aró cesta ókkol gorér hén hiyóre zana giyé. Toi hás gorí de asé ziín mozlum Rohingya koum asé, añára bekkún bái bái, bekkún ettefak óiyore ziín zalem bagi ókkol, ziín zalem sorkar ókkole añárare zulum goijjíl de asé, híinor bodola loibolla buli aró kucíc gorí. Báiyere báiye de asé haçahaçi fitna fosad no goríyore Arkanor zobinot zaiyóre fottí zone sóhi sóhi goríyore de asé Arkan Rohingya Salvation Armyr báiyainde zendilla goríyore lorai gorér Mog bái ókkol ducmon ókkol loi, héndilla goríyore fottí zone de asé lorai gorí faribolla buli aró Allah pakor hañsé bekkúnore dua arzu goríyum. Hás gorí de asé din bodin de asé Rohingya koumor freedom fighter ziín ARSAr báiyain asé, tarár torfóttun sáñti nojuwan ókkol de asé, mujahidin báiyain ókkol de asé, gail ódde héndilla asé, cóhid ódde héndilla asé, alhamdulillah. Ziín niki cóhidor baf ma ókkol bonon de asé, tarálla de asé Allar hañsé beca beci afzol ókkol asé, beca beci de asé faida ókkol asé. Allah pake añárar Rohingya koumor fottí uggwá nojuwan fuaindor ma bafore de asé cóhidor baf ma bonouk. Allah pake añáreyo onorareyo fottí zonore de asé Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla Arkanor zobinot zaiyóre lorai gorí faribolla, ducmon ókkol loiyóre jihad gorí faribolla buli aró kobul gorouk. Ehón foijjonto ze báiyain, ze mujahidin de asé sóhi sóhi gorí Arkan Rohingya Salvation Army zendilla gorí aró ham gorér, héndilla gorí aró oinno partir báiyainde gorér de óileyo bekkúnore de asé Allah pake kafer ókkolor, ducmon ókkolor mukabelattún zitai rakók. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.